Anviron en dizenn dimoun in fer en lamars anvil bomaten osize zil Assomption. Zot dir ki ankor annan bokou konfizyon, sirtou la ki Lenn in ofer Sesel en laliny kredi pour devlop sekirite isi. Byen bomaten, sa group ti ralye la kot car park Stad Popiler pour fer zot lamars. Zot ti pe demande ki lotorite i donn plis leklersisman lo sa laliny kredi pour en valer 100 milyon dolar ki Lenn in donn Sesel. Malgre lapel par bann organizater sa lamars, ti annan zis en dizenn dimoun ki ti la. Zot ti pe anmenn bann plakar. Enn bann partisipan, Ricky Morin, i dir ki zot pou kontinyen fer protestasyon ziska ler zot ganny en larepons avek bann lotorite konsernen. Nou pe rekomanse akoz nou krwar pour dir nou pou bezwen remontre Seselwa ki sa Lil Assomption i ankor la, e nou ava bezwen fer ziska ler nou ganny en konklizyon solid lo la. Prezidan ti dir en keksoz ler ti Sesel, al dan Lenn, en keksoz in sanze. Nou tande Assomption konn koz lo la, e menm en credit line of 100 milyon dolar in ganny negosye. Prezan lo kote lopozisyon, LDS, li osi ti dir en keksoz pour dir sa lil i dead in the water, me nou ti a kontan ki li prezan i kapab demann Prezidan, e si i kapab donn Seselwa en pe leksplikasyon kwa ki pe arive lo sa size. Akoz Seselwa i konfize. Sa group ti apre marse depi kot car park Stad Popiler ziska kot taxi stand obor Freedom Square. Nou a rapel ki sa size fasilite militer Assomption in atir bokou latansyon e osi anmenn bokou deba. Lasosyasyon Loto Lwe in dir ki pe pran tro bokou letan pour bann diferan lazans enplimant bann desizyon ki Konsey Minis in pran konsernan sa biznes. Par egzanp, Konsey Minis ti'n aprouve ki en dimoun i kapab konmans en biznes loto lwe avek set loto dan plas senk e osi renouvle zot license tou le 5 an olye toulezan. Chairman Lasosyasyon Loto Lwe i dir ki tousala pe retard biznes. Lo Mahé, i annan 155 biznes loto lwe, lo Praslin, i annan 35 e lo La Digue, napa, i plito annan bisiklet. An tou, i fer 190 biznes loto lwe dan Sesel. Pour en dimoun kapab antre dan biznes lwe loto, i bezwen annan omwen senk loto, me pa plis ki 50 loto. Me lasosyasyon in fer demann ki olye konmans avek senk loto, en dimoun ki pe antre dan sa biznes i konmans avek set loto. Me menm si Konsey Minis in aprouv sa desizyon, Chairman Lasosyasyon Loto Lwe, Msye Vincent Padayachy, i dir ki kot biro licensing, nanryen pa'n sanze. Dernyen bidze 2018, Minis Finans ti anonse, apre bann diskisyon ki nou'n fer, Minis Finans ti anonse, nou ti dir 10 loto, zot in agree lo set, parey mon dir, zot ki fer desizyon. Me selman, tousala pa ankor ganny enplimante. Sa menm ki mon dir ou, pour dir, be konbyen letan i pran pour enplimant keksoz Sesel? Mon pou dir ou, wi, nou devret annan en kontrol. Donk gouvernman i devret pli, i annan bann dimoun ase kapab, i devret war pour dir, car hire in epize, taxi in epize, alor, annou tenir en kou la, akoz en dimoun ki pe al antre ladan, i pe al zis invest e i pe perdi son larzan. Alor, nou bezwen ed sa dimoun pour pa al invest, pour li perdi son larzan. Sa responsabilite gouvernman. An se moman, bann biznes loto lwe napa en license komersyal, me zot pe fer marse zot loperasyon anba en license prive, ki kout zot bokou pli ser. Zot in osi demande pour ganny license pour en peryod 5 an, me ziska prezan zot bezwen renouvle toulezan. Msye Padayachy in dir ki zot in deza koz avek lotorite ki donn license, me zot dir ki zot bezwen direktiv sorti kot Departman Finans ek Departman Transpor lo Later. Licensing i konnen, i annan operator ki pe operate san license. Akoz konbyen car hire i annan? Kantite car hire ki annan pour zot donn license? Ou konpran? Zot pa kapab manage sa. E se sa ki nou, as an association, nou vini nou dir gete. I pli meyer si ou donn license 5 an en dimoun. Si ou le revoke license en dimoun, ou kapab revoke si i pa pe operate byen. Pandan sa dernyen 4 an, Chairman Lasosyasyon Loto Lwe i dir ki zot in rankontre trwa diferan minis. Zot in anvoy plizyer let e menm fer plizyer miting avek lotorite konsernen, me ziska prezan napa okenn aksyon ki gouvernman in pran pour ed zot. Nou dan commerce, Nou pe fer biznes, nou pe pey tax. Why we are not commercial, but we are, nou ganny gete konman prive? E sa en kestyon ki nou pou demande. Par egzanp, ler nou demande, nou pa pe pey en license nou. Nou license pa ganny peye nou. Nou demande, nou napa en license fee nou. Zot dir nou self-drive ki pey nou license. Si ou annan 50 loto, ou pe pey 1000 roupi lo sak self-drive, vedir nou license, ou konnen konbyen i koute? 50 000 roupi par mwan, par an. Mon pa konnen lekel biznes ki kout 50 000 roupi par an son license. Ou war keksoz i pa kler pour nou car hire. I bezwen ganny, en bon keksoz bezwen ganny aranze. Msye Padayachy i dir ki i fek anvoy en let kot Minis Finans aktyel e ankor pe esper en repons pour konnen ki pe arive, si pou enplimante oubyen pa pou enplimante. Apard bann kalite larzan ki dimoun i normalman servi pour bann tranzaksyon enternasyonal, sa i dolar Ameriken, ero ek liv sterlin, dimoun i osi prezan kapab servi larzan Sinwa, Chinese Renminbi ouswa RMB. Sa i selman pour fer tranzaksyon komers avek Lasin. Pour byen entrodwir sa larzan lo marse Sesel, Labank Santral in zwenn avek bann diferan sekter finans pour enform zot lo larzan RMB e ki son benefis, e sa ti fer pandan en rankont 2 zour kot Labank Santral. Dolar, ero ek liv sterlin i sa trwa larzan prensipal ki normalman servi isi pour fer bann tranzaksyon komers enternasyonal. Me pour fer tranzaksyon avek Lasin, Seselwa i annan en lot swa. Zot kapab pey zot prodwi ou servis avek larzan Sinwa, Chinese Renminbi oubyen RMB. Sa i apre ki an 2016, Fon Moneter Enternasyonal, IMF, ti azout larzan Chinese Renminbi dan rezerv ek group Special Drawing Right. Savedir, RMB i aprezan enn bann larzan standar ki servi en pe partou atraver lemonn parmi dolar Ameriken, ero, liv sterlin e Japanese yen. Pour fer ki dimoun i byen enformen lo sa kalite larzan e ki benefis ou lenpak i kapab annan lo lekonomi Sesel, Labank Santral in zwenn avek bann dimoun sorti dan diferan sekter finans pandan en rankont 2 zour. Sete bann reprezantan Labank Endistriyel e Komersyal Lasin ki ti pe diriz sa rankont. Nou a rapel ki Lasin i en pei ki pe vitman entegre son bann servis partou atraver lemonn. Menm Sesel, i annan bokou dimoun ki swazir Lasin pour bann tranzaksyon komersyal. Me ki diferans i fer si, par egzanp, en dimoun i servi RMB dan plas ero ou menm dolar Ameriken pour fer tranzaksyon komers avek Lasin? To lesanz roupi vizavi lamonnen Sinwa i apepre 1 a 2 roupi. Konpare si ou pe al aste en dolar ozordi, i pe fluctuate lo 14 roupi. So, si ou pe fer en tranzaksyon avek en lakonpannyen Lasin e ou ganny ou invoice, vedir i vin en pti pe pli bon marse. Bann viziter osi i kapab pey bann servis isi, tel ki lotel, avek larzan RMB dan plas ero, dolar Ameriken ou liv sterlin. Me eski an servan RMB i pou annan en lenpak lo lekonomi Sesel? So nou, nou pe parey dan sa bann demars kot nou pe regarde koman mannyer nou redwir kou, sa i en eleman ki kapab ed lekonomi pour redwir son kou komers. So sa i sa travay ki nou Labank Santral nou pe fer, ki mannyer nou anmenn direkteman ki mannyer nou afekte lenflasyon. Labank Santral pe ankouraz dimoun pour servi sa swa ki zot annan ler zot pe fer komers avek Lasin. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki sa i ava redwir en pe presyon ki annan lo rezerv dolar Ameriken isi. Departman Kiltir, ansanm avek en group lenstrikter ladans, in organiz en latelye lo ladans tradisyonnel Kamtole. Sa latelye avek bi pour etabli en sel standar pour sa laform ladans ti fer apremidi. Kamtole i enn parmi nou bann ladans tradisyonnel lorizin Eropeen. Pour vin en bon danser Kamtole, premyerman ou bezwen konnen ki ou pe danse, annan lakadans avek ou danm ouswa ou kavalye, e lepa osi i enportan. Me avek letan, sa form ladans in ganny modernize dan diferan fason. Se pour sa rezon ki Departman Kiltir in war li neseser pour rod en sel fason pour dans konm tole. Be la mannyer keksoz pe ale, nou dir nou bezwen fer sa akoz i enportan. Sansan, akoz nou war nou ladans pe disparet, akoz par egzanp, kanmenm ou konnen, ou dir mwan i dans koumsa, mon dans koumsa, me en fwa ki sa dokiman i pare, fodre tou dimoun i dans parey. Enn, de, trwa, kat. E vire. Enn, de, trwa, kat. I fer sa, fer sel vire. Bi sa rankont ozordi se pour rod pli bon fason pour dans konm tole ladans senp. Sa i enkli vals, koti senp, pa kat, mazok, pour nonm enn de. Prezan pour sa diskisyon ti Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Caleby, en group trwazyenm az, de trwa enstrikter ladans e osi en group zenn. Bon, ki mannyer i aprann fason ki konm tole ti danse orizinalman, pa met bann mouvman modern ladan, fer sega vin reggae, fer sepa kwa. Nou le ki sa bann, mon'n vini akoz mon le ki sa bann ladans i reste otantik Seselwa. Mwan, personnelman, mon enjoy ladans tradisyonnel. E si zot kapab, si zot anvi reste en Seselwa, i enportan pour nou konn nou kiltir. So, apresye nou kiltir, petet avek nou kiltir, kapab ed nou devlop en lot keksoz ankor. Pour ed zot tonm lo en lagreman, bann ki ti la ti perform en morso sa bann ladans dan diferan fason. Lenformasyon ki zot anmase pou mete dan en liv ki pou servi espesyalman pandan bann konpetisyon konm tole. Sa i pou dir ou egzakteman ki mannyer i danse. So, i pou fasil pour ziri war ki i pe zize. Konpran? Akoz la, dan sa liv, tou keksoz i enkli, lepa, ou fason vire, ou fason trape, tou i ladan. So, i pou fasil. Sa liv pou lanse pandan Festival Kreol pli tar sa lannen. E son dezyenm volim ki pou lo konm tole ladans doub, li pou lanse lannen prosen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.